Hello, everyone. Welcome to another Q&A of this year's Jihlava International Documentary Film Festival. This 24th edition of the festival is taking place online. So this Q&A also is going to take place online, and it's going to be about film Naga Style. And I'm pleased to welcome here the director of the film, Nagnat Kharat. Hello, welcome. Yeah, hello, hi. And with him also translator or translator helper for us, Shubhankan Bagmat. I will call him Shub to make it easier. So hello, welcome to hello, you. Hello. Nice to be here with you all. We will be speaking about film that is screened in the First Lights competition. We are going to talk about film that is sometimes called Selfie, by the director himself. So Naga, could you describe a little bit what led you to make this Selfie? ते म्हणतात की तुला ही फिल्म बनवण्यासाठी म्हणजे प्रेरणा कशातनं मिळाली किंवा का वाटलं की आपण असा अशा विषयावर एखादी मूवी बनवावी सेल्फी. In 2016, I make my first short film day after day. After that, I am doing a job in Pune city for 2 or 3 years. But I every day come office and go. But in last year, my friend asked me a question, why are you not writing poem in last 5 or 4 years? So that time I think about this film and I have great idea of this film. Mm-hmm. You are the main character of the film. You are the director, the screenwriter of the film. You are the poet, because there are poems in the film and these poems are written by yourself. You are the producer of the film, screenwriter, I have maybe already mentioned, and also one of the cinematographers. So there is basically everything done by yourself, right, in the film? Yeah. is it because you wanted to do it more personal, to do it by yourself, to have complete control? Or there were no people around you who could help you, so it was a necessity rather? खर तर कसं आहे की म्हणजे मला हे यासाठी मित्र वगैरे मिळाले असते खर तर, परंतु असं झालं होतं की मी खूप म्हणजे आयसोलेटेड झालो होतो सगळ्यांपासून. म्हणजे मी जॉब करत होतो, दिवसभर मी रुटीन लाईफ मध्ये अडकलो होतो, आणि त्यामुळं काय झालं की मला तर खरंच फिक्शन फिल्म करायची होती, पण मला तसं काय कोणतीच गोष्ट दिसत नव्हती. नाही का, मी दिवसभर ऑफिसला येत होतो, माझ्याकडून वाचन होत नव्हतं, गेल्या मी फिल्म देखील काहीच पाहत नव्हतो, खूप कमी फिल्म पाहत होतो. तर त्याच्यामुळं काय झालं की मला वाटलं की आता आपण काय करावं. मला खूप असंच झालं होतं की मी काहीच केलं नाही, मी कविता लिहित नाही, मी फिल्म पाहत नाही, आणि त्यावेळेस मी म्हटलं की आपण फिल्म केली पाहिजे, आपण आपली स्टोरी सांगितली पाहिजे, आपण रोजच्या जगण्याची कथा सांगितली पाहिजे. आणि त्यावेळेस मला आणि मी मित्राबरोबर डिस्कशन करत होतो, खरं तर तो पण कवी, आणि त्यावेळेस मला हे फिल्मची त्यांनी मला हे विचारलं की कविता, मी मागाशी जसं बोललो की तो कविता का लिहित नाही, तर त्यावेळेस मी असं विचार केला की ह्या फिल्मविषयी विचार केला. आणि हे तुम्ही जे दुसरा प्रश्न उत्तर असा की तुम्ही जे सेल्फी विषयी बोलला की हे खूप सेल्फी सारखं आहे, तर त्याचं मूळ कारण असं आहे की एकतर बजेटचा खूप प्रॉब्लेम, मी अजूनही जॉब करतो खरं तर, म्हणजे तुम्ही फिल्म मध्ये पाहिलं ते मी अजूनही करतोय, आणि बजेटचा पण प्रॉब्लेम होता. सो मी माझ्या दोन मित्र आणि मला एक होते की पहिली शॉर्ट फिल्म मी मोबाईलवर बनवल्यामुळे मला एक थोडं कॉन्फिडन्स होता की आपण आपली कथा खूप सहजपणे पण सांगू शकतो, आणि बऱ्याचशा गोष्टी खूप पर्सनल होत्या, त्यामुळे ते मला कमी लोकांना शूट करणं हे चांगलं वाटलं होतं. Okay, so basically what he is trying to tell us is that he is working since last 5 years in Pune. He works in a library. Library kaam karto usna.
लायब्ररीत काम करतोस ना तू नागनाथ. सो ही वर्क्स इन अ लायब्ररी. या सो ही वर्क्स इन अ लायब्ररी अँड ही डीड नॉट गेट टाइम दीज इयर्स इवन टू राईट अ पोएम और इवन टू वॉच मूवीज विच इज ऍक्च्युली आर पॅशन ॲज अ फिल्म मेकर. वी लव टू वॉच मूवीज बट ही कुडंट मॅनेज टू हॅव सम स्पेअर टाइम अँड वॉच मूवीज इन ऑल. सो देर वॉज दिस व्हॉइड दॅट ही हॅडंट रिटन एनी सिंगल पोएम इन दीज पास्ट फ्यू इयर्स इन ऑल. सो इन ऑर्डर टू फिल दॅट व्हॉइड ही हॅड टू डू समथिंग अँड सो इट्स ऑल अ पर्सनल थिंग दॅट ही डिड दिस फिल्म फॉर हिज ओन पर्पज अँड ही वॉन्टेड टू फुलफिल दॅट व्हॉइड बेसिकली. अँड अनदर थिंग इज दॅट द अप्रोच टुवर्ड्स द फिल्म इज सो पर्सनल दॅट ही वॉन्टेड टू मेंटेन दॅट इंटिमसी अँड ऑथेंटिसिटी. दॅट्स वाय ही चोज टू डू इट ऑल बाय हिमसेल्फ. अँड द सेकंड थिंग इज बजेट वॉज अन इश्यू एज वेल. आय मीन वी ऑल आर्टिस्ट आर वर्किंग लाईक सम डे टाईम जॉब्स अँड ऑल अँड इन द नाईट वी डू सम क्रिएटिव्ह स्टफ लाईक दॅट. बट बजेट इज ऑलवेज अन इश्यू फॉर इंडिया आर्टिस्ट लाईक अस. सो दॅट्स वाय ही चोज टू डू इट ऑन हिज ओन बिकॉज ऑफ बजेट अँड सम पर्सनल टच. बिकॉज द वे ही कुड गिव अ ट्रीटमेंट टेक्निकली अँड आर्टिस्टिकली टू द फिल्म आय थिंक नो वन एल्स कुड हॅव गिवन द जस्टिस टू हिज थिंग. I think the place we can now see you, Nagnat, is the very place we can see in the film. Is I am still in it office. right? So, does it mean that your employer is happy or at least okay with you filming there? In the workspace and using the place, so we can do the interview from the place right now as well. Actually, when I shoot here, so they don't give me permission. So I secretly shot this. So actually, I am not working only library, but I am also a training assistant. So I have to do another also work. So, but people are good. So after that, my film select in Jihelava. They read, actually they don't know who I am and what I do here. But they happy now. So now they know that you have done the film. Actually 2 days before they read news about my film in newspaper. And he say, you are, we don't know what are you doing this. Because one way of looking at your film might be that it's a portrait of a routine that is tough, that might be killing the creativity, that the life is hard in the office, in the streets, or at home. Don't you think so? शुभंकर तुला असं वाटतं का की तू आता जो जॉब करतोय आणि कष्टाचं काम तर आहेच पण त्याच्यामुळे कुठेतरी आपली क्रिएटिव्हिटी किंवा तुला जे सुचणं वगैरे आहे तर त्याच्यावर कुठेतरी परिणाम होतोय का की म्हणजे सुचणं कमी होतं क्रिएटिव्हिटी आपली मारली जाते कुठेतरी क्रियाशीलता वगैरे असं सगळं. तर असं काही वाटतं का की हा जॉब करतोय म्हणून तुला क्रिएटिव्ह कामासाठी कमी वेळ मिळतोय आणि ते कॉम्प्रोमाइज होतंय कुठेतरी. ऍक्च्युली आफ्टर म्हणजे तो थोडं ट्रान्सलेट कर की हो मी चालेल. सुरुवातीला ज्यावेळेस शूट शूट केलं की शूट केल्यानंतर मी खूप बराचसा ठीक झालो खरं तर. नाहीतर म्हणजे मला माहित नाही पण मी फिल्म शूट करण्या अगोदर मी खूप म्हणजे एका मशीन सारखं मी रोज येत होतो नाही का. मला त्याचा खूप कंटाळा होता, मला वाचन करता येत नव्हतं. परंतु आणि मी खूप निगेटिव्ह झालो होतो नाही का, म्हणजे मी असं गिव्ह अप हो केल्यासारखं झालो होतो नाही का. मला काहीच म्हणजे मजाच वाटत नव्हती. पण मी बरोबर. शूट केल्यानंतर की मला असं माझ्यातली थोडी ती दूर झाल्यासारखं वाटलं नाही का. मला खूप म्हणजे पॉझिटिव्ह आले आणि मी
म्हणजे मला खरंतर आता सध्याही मला वेळ मिळत नाही, पण मला आता अलीकडे खूप म्हणजे नाही का, आता मी फिल्मच्या रिलेटेड आलो आहे, त्यामुळे मला थोडं ते मला पॉझिटिव्ह गोष्ट वाटते किंवा मला असं पण मग जॉब वर तुला कसं सपोर्ट वगैरे करतायत का ते, का जॉब मध्ये खूप स्ट्रिक्ट आहेत आणि त्यामुळे तुला कुठेतरी यासाठी जास्त स्ट्रगल करावं नो नो, लागतं, नाही कसं आहे नाही म्हणजे नाही, अनुभव? बिकॉज ऑफ कोविड नाव इथं काही काम नाही सध्या. ओके ओके, सो ही सेज दॅट हिज लाईफ हॅड बिकम क्वाईट मेकॅनिकल वाईल वर्किंग देअर, अँड इट वॉज लाईक मोनोटोनस, अँड ही वॉज फीलिंग दॅट व्हॉइड ॲज आय सी इट बिफोर, बट सिन्स वन्स ही हॅड डन दिस फिल्म अँड ही फिनिश दिस फिल्म, नाव ही इज फीलिंग बेटर अँड ही इज नाव फीलिंग लाईक बिईंग अ लाईव्ह अँड ऑल, बिकॉज नाव ही इज फुलफिलिंग हिज आर्ट अँड दॅट हंगर फॉर क्रिएटिव्हिटी, सो नाव ही इज फीलिंग बेटर, अँड सिन्स द फिल्म इज आउट नाव अँड दे रेड द न्यूज अबाउट हिम इन द पेपर न्यूज पेपर, सो नाव द पीपल आर ऑल्सो सपोर्टिंग हिम, सो इट्स नॉट किलिंग हिज क्रिएटिव्हिटी बट नाव ही इज फीलिंग बेटर ओवर देअर. And what are your next plans with the film? Do you hope to screen it somewhere in India or in Pune directly in the city somewhere? What are the plans now? Actually, I don't want to show in my city because my all filmmaker friends, and because my first short film got very good recognition, and they know me. It's my good work, I think. I don't know, but they all also critics write about my first short film, so I got a good recognition, but after they don't know who my hi how I love here or what kind of in my trouble, they don't actually, so I don't want to show them. Okay. I think it's I think I hope in it's screening in 1-2 in European festival, I don't know it takes, but and आय होप ब्युटिफुल. म्हणजे ते युरोपमध्ये एक दोन ठिकाणी स्क्रीनिंग होईल अजून मला वाटतंय कदाचित, आणि ओके. भारतातही एक दोन ठिकाणी होईल. ओके, तेवढंच म्हणजे अजून काही बाकी प्लॅन नाही केला म्हणतोस? मला खरं तर ह्या फिल्ममुळे मला एक दोन प्रोड्युसर पण मिळाले नाही का नवीन ओ फीचर डॉक्युमेंटरीसाठी किंवा खूप सेन्सिटिव्ह पॉलिटिकल डॉक्युमेंटरीसाठी. ओके, चालेल मी त्यांना सांगतो मग तसं. ओके, सो ही सेज दॅट ही इज प्लॅनिंग टू फीचर इट इन अ कपल ऑफ युरोपियन फेस्टिवल्स अँड अ फ्यू ऑफ इंडियन फेस्टिवल्स ॲज वेल, अँड बिसाइड्स दॅट बिकॉज ऑफ दिस पर्टिक्युलर फिल्म अ कपल ऑफ प्रोड्युसर्स हॅव ऑलरेडी अप्रोच हिम टू मेक सम फिक्शनल डॉक्युमेंटरी ऑर सम पॉलिटिकल ड्रामा ऑर सम फिल्म्स लाईक दॅट. Okay, good to hear, या good for सो न्यू you. अपॉर्च्युनिटीज. या Not couple of, but one or two person, but good person contact ओके me. ओके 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 So ओके they want to. Okay, good luck with that, definitely. Oh, thank you. One of the effects we might feel really strong in the film, that you as the main character are quite calm, not speaking much, and the city around you is very noisy. So that was like the effect that the life around is so huge, and the life of one single man is quite like tiny. Or was it just a technical aspect? सांगू का? शुभंकर. अरे ते म्हणतायत की आता फिल्म मध्ये असं दिसून येतं की म्हणजे आजूबाजूला शहरामध्ये सगळीकडे गोंगाट चालू आहे, नाही का, म्हणजे खूप गोंधळ आजूबाजूला गडबड चालू आहे, पण तू खूप शांत दाखवलंय फिल्म मध्ये थ्रू आउट, तर मग ते असं तू ठरवून दाखवलंयस का ते आपसूक आलंय का, फक्त तो एक छोटा टेक्निकल बाजू झाली फक्त स्क्रिप्टची, का तू ठरवून ती गोष्ट मेजरली दाखवलीयस की हे दाखवायचं होतं मला की शहर एवढं सगळा
गोष्टी घडतात आणि आपलं लाईफ फार छोट आहे त्याच्या पुढे असं. ऍक्च्युली कसं आहे की ऍक्च्युली इन लास्ट 2 and 3 years आय हॅज आयसोलेटेड फ्रॉम एव्हरीवन. आय डोंट मीट पीपल. आय एम मी खूप रुटीन पद्धतीने जगत होतो, नाही का, रोज सकाळी ऑफिसला या जा. मी फक्त घरी कॉल करत होतो आणि म्हणजे वडील हे पण नाही का थोडे प्रॉब्लेमॅटिक होते की म्हणजे मी जास्त घरी पण फोन करायचो नाही. आणि मी खूप एकटा पडत गेलो होतो सगळ्यापासून आणि मला खूप म्हणजे मी नकारात्मक झालो होतो आयुष्यामध्ये आयुष्याविषयी पण त्यामुळे. आणि जे फिल्म मध्ये जे दाखवले तर मुळात ते तसंच आहे. मुळात म्हणजे ती ना स्पेशली ट्रीटमेंट आहे की ना टेक्निकली स्पेशल ट्रीटमेंट आहे किंवा नाही ते जाणून बुजून केले, पण ते मुळात ते ओरिजिनलच असे. म्हणजे आपण एवढ्या मोठ्या शहरात एक छोटासा जीव असतो नाही का, की आपण रोज म्हणजे आपल्यासारखे लाखो लोक इथं तशा पद्धतीनं जगत असतात. तर ती मी ट्रीटमेंट नाही, पण ते मुळात म्हणजे ते मूळच आहे तसं, म्हणजे ओरिजिनलच आहे तसं की ते मी एवढ्या मोठ्या गोंगाट वातावरणात मी तसा खूप एकटा पडलो. ओके ओके. सो बेसिकली व्हॉट ही हॅज शोन लाइक द सिटी बीइंग अ केओस अराउंड and he is still calm and all, so that is a natural thing because whatever you see in the film that is parallelly happening is in original real life basically, and it's the situation that he was isolated from all of us being his friends, and he used to call once in a while back to his father and mother, but his father is still specular about his career in art art field and all, because he has a background of like a farmer family, ho na, ghari shetkari ahet na sagle. Yeah, yeah. So he has a background of a farming family, and that's why they are doing this conventional business which is going from like many years in the family, running many years in the family. So they are really specular about they really don't have any idea how this career happens in how people can pursue a career out of such an art of filmmaking and all. So he was quite isolated from his family and friends, and that's what made him like that. He is so calm and quiet, but despite of all the chaos around, he was thinking about all the stuff, what is going wrong. He had become a bit negative towards life as well because of all the things and his struggles as well. But now, as he said, once he made the movie and now the void is a bit filled. So now he's feeling better with that. But yeah, whatever we see is a natural treatment. He didn't do it on a purpose or just to write a story or just to make a plot in a story that the whole city is going like crazy and he is still calm and composed. So it's the natural thing that happens with him as well, and that naturally reflects in his art and his film. That's how it goes. Actually, actually it's treatment, but it's very small level because it's actually I have no purpose on big. I think about it, but it's very natural. Oh, hope that you understand. In the film, we notice you watching several Western movies, like movies from the West, not Western as a genre. There are Life of the Others, I think, and Midnight in Paris, is it? I'm not sure about it, but at least these two films. Did you like it? These two? Actually, The Lives of Others is the my one of most favorite film, and also the I also like the Midnight Woody Allen's Midnight in Paris. Yeah, Lea Seydoux is my favorite actress. Okay, so not, so you would like because... to yeah continue please. I never want to documentary filmmaker, but I think I will continue with documentary in my next film
आय थिंक आय मेक नेक्स्ट माय पॉलिटिकल डॉक्युमेंटरी अँड सो या इस इट्स ओके. ओके सो इट वॉज नॉट इन हिज प्लॅन वाईल बिगिनिंग दॅट ही नेवर वॉन्टेड टू बी अ डॉक्युमेंटरी फिल्म मेकर. He was more interested into fiction, I guess, as long as I know him. But now as he is doing these documentaries, the next project will be a political documentary. Mm-hmm. And what will be the subject of the political documentary upcoming project? The current Indian politics, and actually I don't want to discuss here. But current Indian politics and social issue, and I think crime against minorities. Mm-hmm. By the way, the language you are now using together with English, that's not Hindi language. That's another language also used in the film, where is both this language and Hindi. Could you comment on a little bit on this? मराठी बद्दल सांग काहीतरी आपल्याला. ऍक्च्युली म्हणजे फिल्मच्या भाषेविषयी बोलायचंय ना. की मराठी तर म्हणतात की हिंदी तर नाहीये ही, पण मग मराठी आपली भाषा आहे तर त्याच्याबद्दल एक जनरल काहीतरी सांगतात ना की एवढी असते की मराठी काय असं. म्हणजे भाषेविषयी की फिल्म विषयी बोलत ते आपल्या मराठी भाषेविषयी की काय मराठी भाषा. ऍक्च्युली म्हणजे ते महाराष्ट्राची राज्यभाषा आहे आणि फिल्म मध्ये हिंदी खूप लिटल बिट युज केली खर तर. म्हणजे दोन कॅरेक्टर फक्त हिंदी बोलतात, पण ते नंतर मी त्यांचे डायलॉग हे अपष्ट म्हणून सब टायटल लावून ते काढले, परंतु बाकी संपूर्ण फिल्म ही मराठी भाषेत घडते. बरोबर. आणि एवढं सफिशियंट आहे. सो सर, दिस इज मराठी व्हॉट वी स्पीक. इट इज आवर मदर टंग मराठी, अँड इट्स अ बिट लाईक हिंदी, बट इट्स नॉट हिंदी फॉर शुअर. अँड द थिंग इज दॅट इन द मूव्ही ही हॅज यूज अ फ्यू हिंदी डायलॉग्स, बट मोस्ट ऑफ द फिल्म इज इन मराठी ओनली. अँड वी लिव्ह इन द स्टेट ऑफ महाराष्ट्र, सो आवर स्टेट लँग्वेज, द रिजनल लँग्वेज spoke all over Maharashtra is Marathi. And in this language, major feature films, like fiction films, are done also, or is it all Hindi that comes to cinemas in Pune and in the whole state? Maharashtra madhe feature film मराठी फिल्म ही बघितल्या जातात आणि परंतु कमर्शियल हिंदी फिल्म सगळ्यात जास्त चालतात. म्हणजे भारतभरात हिंदी फिल्म सगळ्यात जास्त पाहिल्या जातात आणि आता मराठी फिल्म मध्ये खूप म्हणजे चांगल्या प्रकारचे प्रयोग आहेत. म्हणजे आता या वर्षी वेनिस मध्ये देखील मराठी फिल्मला दोन अवॉर्ड मिळाले, चैतन्य तामानेच्या द डिसायपलला वेनिस फिल्म फेस्टिवल मध्ये. तर मराठी फिल्म इंडस्ट्री आहे, परंतु हिंदी ही लार्ज ऑडियन्स असलेली देशातली इंडस्ट्री आहे. सो every Indian person know because of film Hindi also. Okay, so basically the Marathi film industry is quite limited, but all Maharashtrians, the ones live in Maharashtra state, do watch Marathi films. And let me tell you one thing, Marathi films are really rich in content, so if you can manage watching with subtitles, you'll definitely love to watch our Marathi films. And there is this Marathi film called Disciple. Disciple na re? Oh yeah. Yeah, yeah. Disciple, Chaitanya Tamani. Yeah, Disciple. Its name is Disciple. At the Venice Film Festival. Yeah. Exactly. So yeah, yeah. That's a proud thing for us, for the Marathi industry and all the Marathi people, that it got such a big thing. And another thing is the Bollywood or the Hindi film industry. Most of the work of Hindi film industry is done from Mumbai, which is again the capital of Maharashtra only. So there are two film industries which are nurtured in Maharashtra only: Marathi film industry and Hindi film industry. Whereas Hindi films are watched nationwide and worldwide as well.
सो हिंदी फिल्म्स हैव अ बिगर ऑडियंस बट डेफिनेटली देर आर हिंदी एक्टर्स एंड प्रोड्यूसर्स एज वेल हु आर नाउ मेकिंग मराठी फिल्म्स बिकॉज ऑफ द रिच कंटेंट. Okay. Yeah. Thank you for the explanation. And for the film itself, film Nagastyle is still to be seen in the First Lights competition in this year's online edition of Jihlava International Film Festival. Thank you very much, both of you, for this Q&A about the film. I wish you luck with your next plans, next films, upcoming projects, the one we have mentioned, the political one, or any other else. So good luck and thank you very much for the interview. Yes, thank you very much, sir. We are grateful for this. Yeah. And goodbye. Yeah, goodbye. Have a great day, sir. Bye, ciao.